músico, qué bueno nuevamente tenerte por aquí en este nuevo video. Me presento, mi nombre es Ana Hernández Solar, especialista en la atención a músicos de arpegio, y el día de hoy te voy a traer un tema que apuesto que no tenías ni idea, que es sobre los ojos. ¿Sabías que tienen músculos? Efectivamente, los ojos tienen músculos, tal cual lo oíste. Si tú creías que no tenían, porque algo muy típico que a veces me suelen decir y que es súper importante que lo tengan claro aún más en tu práctica musical. Si eres de los que deja los ojos fijos y no te has dado cuenta, estás viendo, no parpadeas casi, parpadeas muy poco, empezaste a sentir dolor de cabeza, náusea incluso, mareo, dolor de cabeza, zona cervical también, dolor muscular, mandibular, empezaste a presionar, todo esto puede que tenga una íntima relación con la musculatura ocular. ¿Sabes por qué puede ocurrir esto? Entonces, ¿quieres saberlo? Es que puede ocurrir un fallo oculomotor. Este fallo oculomotor es debido entonces a que no utilizamos bien los músculos que conforman los ojos y que tienen relación íntima entonces con la musculatura cervical. Una vez entendiendo esto claro, vamos a comprender el hecho de que a veces sintamos dolor en la zona suboccipital, que es la zona bajo la nuca, y tenemos 4 músculos muy importantes que son los occipitales o suboccipitales, que son 4 muy importantes y que se suelen tensar demasiado. Estos, en su compresión, al aumentar el tono, va a generar mucha tensión, entonces otorgándonos dolor en esa zona, pudiéndose propagar y genera poca movilidad entonces en nuestros tejidos, y por eso a veces duele la cabeza, genera migrañas y afecta entonces a los nervios que pasan por ahí. ¿Qué ocurre si hay atrapamiento de los nervios o los vasos sanguíneos? Llega menos oxígeno a la zona y va a aumentar el dolor. Una vez iniciado este proceso, ¿por qué entonces aparece? ¿Ya? Es porque los ojos generan una compensación a través de esos músculos. Cuando hay un fallo oculomotor, entonces va a afectar a esa musculatura. Es una forma de compensación que tiene nuestro cuerpo, y así en esta zona la tienen muchas otras zonas más. Cuando ocurre esto, entonces es donde tenemos que prestar atención a hacer como consejo movilizaciones cervicales, relajarnos, siempre considerar el calentamiento previo antes de tocar, o de cualquier movimiento repetitivo, actividad repetitiva que hagas o mantenida en el tiempo, y siempre hacer pausas. Además de eso, te invito a que hagas los siguientes ejercicios oculares. Y como consejo para cerrar este video, también te invito a que tengas cuidado con las prácticas diarias que haces, como por ejemplo dónde ubicar el atril, la visual, que siempre tienes que estar a este nivel, el ordenador, la pantalla del computador, el notebook, cuando lees un libro, cuando también estás usando el celular o cualquier dispositivo electrónico. Tenemos la tendencia de llevar las cervicales hacia abajo, la mirada hacia abajo. También tendríamos que ayudarnos, en vez de inclinar tanto el cuello, flexionarlo hacia adelante y compensar nuevamente, cerrar el cuerpo, siempre potenciando mucho la cadena flexora.
de nuestro cuerpo, tendríamos que utilizar mucho más nuestros ojos. Y además de eso, considera que la cabeza pesa aproximadamente unos 5 kilos. Esos 5 kilos, entonces, cada vez que bajas tu cabeza, va aumentando la presión y se esfuerza mucho más la musculatura cervical. Entonces, aumenta aproximadamente algo así como 27 kilos más puede llegar a pesar esta cabeza, ¿ya? O sea, es bastante el sobreesfuerzo que genera en nuestras cervicales y, como decía recién, nuestros músculos. Así que espero que te haya gustado. No te olvides de darle like a este video, de compartirlo con tus amigos y suscríbete a mi canal. Hasta la próxima.